Hoi nō rā e kare mā, kei te rae o Porourangi te pare kawakawa o te mate whai muri iho i te hingatanga o Amster Reedy. He tohunga, he rangatira, he pou arataki. Kei a Heta Gardiner tēnei pūrongo mōna. He ūpoko pakaru, he kaumātua matatau nō te iwi Māori te whiwhi. Ka nui te pōuri Ā, te aroha, te kakapa o te manawa i te ata nei, te rongo ohorere, ā, kua hinga tēnei tōtara o te wao tapu nui a Tāne. Ko ngā tikanga Māori me te mātauranga Māori ngā tino kai o te koroua nei. Mō ngā tini tau katahi anō ka pahemo, ko tāna he whāngai i ēnei taonga ki te marea. Koia tērā te mātanga tikanga Māori mō te tīma taumāhekeheke o Aotearoa i tipatere atu ki Beijing, ki Rānana hoki. Kāore tēnei uri nō Ngāti Porou i mataku kia toro tawhiti atu ana mātauranga Māori, ko ia hoki te mātanga mō ngā tikanga Māori o te whakaaturanga One Land. Ko taua taha hūmārie nei, ahakoa tērā, i muri, ā, he taea te kapekape, te wero. He whāngai i te rāwaho ka tahi, engari he ruku pū ki te tino hōhonutanga o ngā tikanga Māori te mahi a Reedy. Ko te oriori tētahi o ngā tino arotahi matua o ana rangahau mō te tākutatanga. I mōhio whānuitia mō te pakanga mō te reo i te taha o te hunga i konei i tērā wā i ngā tīmatanga mō tō tātou reo. Ināianei kua huri ngā waihotanga mai ki te tangi i a ia. He mutunga kore te mihi, te poroaki ki a ia. Kai Tūranganui-a-Kiwa ia e takoto ana i tēnei wā, ā, ko ake nei ka hūnuku atu ia ki te pā o Hurihārama, ki reira takoto ai tae noa ki te nehunga, hai te Rāhoroi, Heta Gardiner, Te Karere. Kāti hae te niwha o te pou ahurewa Tāwhaki haere atu rā koe.